di ujung sini sudah mulai aus ya. Nah di sini saya hentakan, nanti terdengar suara kasarnya ya, ada suara gojlak seperti itu ya kan, kayak magnet yang lepas, ataupun karena memang ujung angker yang masuk ke sini itu sudah mulai longgar, itu juga bisa menyebabkan suara kasar, sehingga pada saat berputar itu enggak senter ya, atau ada olengnya ngegol, menyebabkan suara kasar tadi saat di double starter. Nah ini Kang Bro yang saya maksud, ujung angkernya ini ya, ujung asnya ini masuk ke dalam sana sudah longgar, sehingga dia ada goyangan pada saat angker berputar, yang menyebabkan kadang-kadang menyebabkan suara kasar tadi, nguk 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 gitu. Nah bagian sininya ya yang bergesekan dengan magnetnya.